Nyan hana meubeda dari hak DPRD yoh gohlom lahé UU PA. Seudangkan nyang cok peureutôh mandum nakeuh Jakarta. Nyang dalam hai nyoe, peue nyang dipeunan deungon partai nasional lagée PAN, Golkar, P3 nyang leubeh rayeuk kuasa. Sabab awaknyan na waki droe jih di Jakarta. Jadi keuneulheueh, di partai lokal nyan payah keureuja sama ngon partai nasional, watée awaknyan peureulée peusampoe usulan jih dan peugét peungaroh politik di tingkat pusat. Jadi peue cit makna partai lokal nyan di Aceh? Nyang keudua, anggota-anggota dewan dari partai lokal meunurot UU PA hana wewenang sapeue keucuali na hak untuk teumanyong, hak untuk bri peundapat, dan hak untuk usôi dalam saboh-saboh peukara. Teutapi, awaknyan hana hak untuk peugét saboh undang-undang untuk Aceh. Cuma nan mantong anggota legislatif, tapi hana jibri hak legal meubacut pih. Nyang keulhée, partai lokal nyan kon saboh hai barô keu Indon. Dalam pemilu thon 1955, ka na meuploh-ploh partai lokal di Indonesia. Nyang fungsi jih leubeh kureueng saban cit lagée partai-partai lokal nyang na dan akan lahé di Aceh. Jadi, peue cit nyang ka gabuek that? Nyang na cit habéh teunaga, gadôh akai, dan meupaké saré keudroe-droe bak meuseunoh peungaroh rakyat. Dalam padum-padum boh pasai lam Undang-Undang Peumeurintah Kolonial di Aceh atawa UU PA ka meuseubut antara laén, asas partai politik lokal hanjeuet meuteuntang deungon Pancasila dan Undang-Undang Dasar RI. Arti jih, hana meusaboh partai lokal nyang keumah boh narit referendum peue lom jak meuceukeut peukara meurdehka dalam program awaknyan. Lheueh nyan, peureulée tateupeue cit tugaih dan keuwajéban partai lokal. Nyang keuphon, meuamai deungon Pancasila dan Undang-Undang Dasar Negara Kolonial. Keudua, patuh bak aturan huköm-huköm laén, lagée peuraturan peumeurintah atawa keuputusan presiden. Dan keulhée, untuk peukong Negara Kesatuan Republik Indonesia. Nyoe kheueh keuwajéban pokok anggota-anggota partai lokal eunteuk watée ka teupiléh. Seudangkan peukara nyang meusangkot ngon Aceh nyan jeuet keu lumboi dua. Nyoe nyang payah tafaham beugét that lé geutanyoe. Di sampéng nibak nyan, hak eksekutif ngon legislatif Aceh nyang teuseubut bak pasai 8 UU PA meutuléh bahwa peumeurintah kolonial na hak untuk peujak buet karab dalam mandum peukara dan urusan masyarakat, teumasok dalam soe agama. Jadi, peue nyang jipeugah tapeurintah keudroe atawa self government? Sabab disinan hana saboh garéh nyang teugai dan deuh meucampu lawok deungon kuasa Jakarta. Meunan cit na peukara-peukara nyang jeuet jipeuputôh uléh Jakarta keudroe, seb jikonsultasi deungon peumeurintah Aceh mantong. Padahai, arti konsultasi nyan le that macam nyang jeuet taboh makna jih meubagoe. Dan nyang leubeh paloe lom, arti konsultasi nyan jipeuteuntée uléh peuraturan presiden. Jinoe, watée ka tafaham peue makna partai lokal nyan, peue jeuet tapeugét lé geutanyoe nyang mantong seutia keu peujuangan dan ideologi Aceh Merdeka? Bagi geutanyoe, pemilu lokal thon 2009 saban cit deungon janji-janji nyang ka tadeungoe dalam pemilihan di Aceh thon u likot, bak watée jipiléh gubunur, bupati, dan wali kota serta waki-waki jih mandum. Nyang disinan, nyang na meugantoe cuma ureuëng-ureuëng jih. Seudangkan sistem teutap saban dan hana meubeda. Uleh seubab nyan, kamoe lakée bak mandum bansa kamoe di nanggroe, supaya bék jak peuroh droe bak buet nyang hana mupeue-sapeue. Nyang peureulée geutanyoe pike, na kheueh pakiban cara tapeusaboh droe teuh untuk tapeukeumah saboh keukuatan bak tapeupisah droe teuh deungon kolonial Indonesia. Yoh gohlom bumoe Aceh nyoe jiplah dan jibagi-bagi dalam padum-padum boh propinsi uleh RI dan antek-antek jih di Aceh. Meukon meunan, masa ukeue aneuk cucoe geutanyoe akan jirasa akibat dari buet dan tindakan geutanyoe uroe nyoe. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.